Malolele everyone. Welcome to Tonga Language Week 2022. We continue to read Tongan lyrics and today's song is Seuke. So I hope you enjoy it.
Seuke. Oi, Seuke. Si e kupele pe te ui ui pe. Te vita la tai maumi nonu teu whewhe. Pe te ke ngalo nai a whe. Te ui ui pe. Teu whakatapu moe maka. Ko whele unga kau wei tatala. Ahono veiri koula ko eni. Ae. Puaki ofa ke tuputupua. Koe moto ia. Whai whatongia. Api ko ofa mo oni mo toka anga loto kolo. Ke mo whanongo i ea oe manu tala aho ku o toe ma whingalu whanifo oe loto. No usi lae folau i he waha mama o. He ikai ke ngalo si o tau api masiva. Whai ngataa ke mao. Si o fia si o fofonga. Pea mo oni lewa ai lau ai folofola. Ke mahulu hake. He maka koloa. Ko eni ai tofia ofa. Tau ka kapa oia we la tai. Maumi ai ofa matawhala. Kua hoko koe tu hulu. Pe koha ka pasa. O whaaki he whatawhata e. Tamai ta ngata.